السلام <applause> عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته <applause> الحمد لله الحمد لله الذي <ألحمد لله> <اللي> ايد حبيبه المصطفى بالقران كشمس وضحاها فبسنته كالقمر إذا تلاها ومن سار عليها صار في الضوء النهار إذا جلاها ومن أعرض عنها عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أما بعد Para hadirin dan hadirat sidang jamaah subuh yang insyaallah Allah rahmati semuanya. Pada pada pagi yang mulia ini di pagi yang sangat barakah ini kita akan mengenang kita akan mengkaji kita akan menjelaskan sosok kepribadian manusia agar nambah rasa kecintaan kita kepada Beliau. Agar nambah rasa kerinduan kita kepada Beliau. Kita akan mengkaji mengenang sosok manusia, manusia yang paling mulia di mata Allah, manusia yang paling dicintai oleh Allah, manusia yang paling disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa manusia yang paling dicintai oleh Allah? Siapa manusia yang paling dimuliakan oleh Allah? Kalau bukan Nabi kita Nabi besar Muhammad. Siapa manusia yang paling disayangi oleh Allah? Kalau bukan sosok kepribadian Sayyidina Muhammad. Nabi Muhammad adalah manusia yang paling dicintai oleh Allah. Nabi Muhammad adalah manusia yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menjadikan sebagai Nabi Muhammad sebagai sumber muncul nikmat-nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. Allah jadikan Nabi Muhammad sebagai sumber muncul nikmat-nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. Begitu banyak nikmat Allah Subhanahu wa taala yang telah Allah berikan kepada kita. Begitu banyak nikmat-nikmat Allah Allah yang Allah Subhanahu wa taala karuniakan kepada kita yang kita enggak mampu menghitung nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jika kalian ingin menghitung-hitung nikmat Allah, sungguh kalian enggak mampu menghitungnya. Banyak nikmat Allah yang telah Allah berikan kepada kita. Dan ketahuilah para hadirin, nikmat-nikmat itu seluruhnya bersumber daripada Nabi besar Muhammad. Bahkan semesta alam ini Jagat raya ini Kalau bukan karena Nabi Muhammad enggak akan diciptakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Semesta alam ini kalau bukan karena Nabi Muhammad enggak akan diciptakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Sebagaimana telah disebutkan dalam hadis kursi Laulaka laulaka ma khalaqtul aflak Ini direwetkan oleh an nisaburi Kalau bukan karena engkau wahai Muhammad enggak akan kuciptakan semesta alam ini. Bahkan Nabi Adam AS. Nabi yang pertama, manusia yang pertama diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Itu kalau bukan karena Sayyidina Muhammad, enggak akan diciptakan Nabi Adam AS. Daripada Rasulullah SAW bersabda, itu tak kala dulu Nabi Adam diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke bumi, itu Nabi Adam AS selalu memohon ampun kepada Allah. Bahkan dalam riwayat beliau beratus-ratus tahun enggak pernah mengangkat kepalanya ke atas langit. Karena kenapa? Karena malu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selalu memohon ampun kepada Allah. Selalu meminta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai-sampai Nabi Adam as memohon ampun kepada Allah dengan kemuliaan Nabi Besar Muhammad. Nabi Adam AS memohon ampun kepada Allah dengan kemuliaan Nabi Muhammad Daripada Nabi Muhammad bersabda Lama tarafa Adam Al-Khati'ah Wa gala ya Rab Ini as'aluka bihaqi Muhammadin Lama ghafratali Ketika Adam AS berbuat kesalahan Lalu Adam memohon ampun kepada Allah Ya Allah Ampun, aku memohon kepadamu, wahai Allah Dengan kemuliaannya Nabi Muhammad Aku memohon kepadamu, wahai Allah Dengan kebesarannya Muhammad Lama tali, Semoga engkau mengampuni dosa-dosa aku Kata Adam AS Itu dulu Nabi Muhammad belum diciptakan oleh Allah SWT Nabi Muhammad jasadnya belum diciptakan oleh Allah SWT Tapi Nabi Adam AS memohon ampun kepada Allah Dengan kemuliaan Nabi Muhammad Maka Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada Adam Nabi Adam alaihi salam, "Ya Adam, kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu?" Bagaimana engkau bisa kenal Muhammad? Bagaimana engkau bisa mengenal Muhammad padahal aku belum menciptakan jasadnya? Lalu apa kata Adam alaihi salam? "Ya Rabb, li'annaka lamma khalaqtani biyadika, yadika wa nafakhta fiyya min ruhika wa rafa'ta ra'si fara'aytu 'ala qawa'imil 'arsy" Maktuban la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Wahai Allah tatkala engkau menciptakanku dengan kuasamu Dan meniupkan rohku Dan mengangkat kepalaku Lalu aku melihat di tiang-tiang arash Wahai Allah bertuliskan La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah utusan Allah Fa'alimtu annaka lam tudif ila ismik Illa ahabbal khalqi Maka aku pun mengetahui wahai Allah Tidaklah engkau menyandingkan namamu dengan nama seseorang Melainkan orang tersebut adalah orang yang paling engkau cintai Lalu apa kata Allah subhanahu wa ta'ala Sodakta ya Adam Benar engkau wahai Adam Innahu la'ahabul khalqi ilayya Sesungguhnya dia Muhammad Adalah makhluk yang paling aku cintai Udu'uni bihaqihi Kata Allah subhanahu wa ta'ala Mintalah doa kepadaku dengan haknya Muhammad dengan kemuliaan Nabi Muhammad fakat ghafar sungguh aku telah mengampuni dosa-dosamu lalu apa kata Allah Subhanahu Wa Taala walaula Muhammad makhluk tu kaya Adam kalau bukan karena Muhammad kalau bukan karena kekasihku Nabi Muhammad tak akan ku ciptakan engkau Wahai Adam Nabi Adam itu diciptakan oleh Allah kerana si dunia Muhammad. Kira-kira kalau kita, kalau bukan kerana Nabi Muhammad kita ada di dunia ini, enggak ada di dunia ini kalau kita kalau bukan karena Nabi besar Muhammad. Tapi Muhammad adalah nabi yang paling mulia. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala menobatkan Nabi Muhammad sebagai apa? Sebagai Habibullah, kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Di sini si di sini Al-Imam Busiri berkata dalam qasidah Burdahnya. Fa huwa allazi tamma ma'nuhu wa suratuhu, thumma istafahu habiban bari'un nasami. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang telah menyempurnakan bentuk tubuh rupa Nabi Muhammad kemudian setelah Allah menyempurnakan Nabi Muhammad Allah jadikan Nabi Muhammad sebagai kekasihnya di muka bumi ini Al-Imam Busiri berkata sebelum Nabi Muhammad dinobatkan sebagai kekasih itu Nabi Muhammad telah terlebih dahulu dimuliakan apa disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala Karena Nabi Muhammad adalah Nabi yang paling sempurna. Tidak ada Nabi yang lebih sempurna daripada Nabi besar Muhammad. Nabi Muhammad adalah manusia yang paling tampan wajahnya jika dipandang. Yang paling indah budi pekertinya jika diperhatikan. Yang paling sempurna bentuk tubuh dan rupanya jika disifatkan. Terbentuk seluruh kesempurnaan di dalam dirinya Nabi besar Muhammad. Tidak ada manusia yang lebih tampan daripada Rasulullah Tidak ada manusia yang lebih indah daripada Rasulullah Maka oleh karena itu para tabi'in Itu para tabi'in setelah wafatnya Rasulullah Mereka menghampiri sahabat-sahabat Para tabi'in adalah mereka orang-orang yang hidup Yang tidak bertemu dengan Rasulullah dan berib, akan tetapi beriman kepada Rasulullah Dan mereka bertemu dengan sahabat-sahabat Rasulullah Maka para tabi'in itu menghampiri para sahabat-sahabat Nabi Besar Muhammad Seraya bertanya kepada para sahabat Bagaimana rupa Nabi Besar Muhammad Karena para tabi'in itu penasaran dengan wajah Nabi Besar Muhammad Para sahabat adalah mereka orang-orang yang selalu bersama Nabi Muhammad Orang-orang yang kenal sama Nabi Muhammad Orang-orang yang pernah memandang wajah Nabi Muhammad Maka oleh karena itu para sahabat adalah mereka orang-orang yang lebih kenal Nabi Muhammad Orang yang lebih tahu akan Nabi Besar Muhammad Para tabi'in bertanya Wahai sahabat-sahabat Nabi Bagaimana wajah Nabi besar Muhammad? Bagaimana rupa Nabi Muhammad? Lalu apa kata para sahabat? Lalu apa kata sahabat Nabi Muhammad? Wajahul gomar bal adwa min al qamar. Wajahnya bagaikan bulan purnama. Bahkan lebih indah daripada bulan purnama. Diperjelas oleh para sahabat, Ka'anna syamsya tajri fi wajhihi. seakan akan matahari itu berjalan di wajah Nabi besar Muhammad. Di sini Sayyidina Abdurrahman Abdul Rahman bin Sa'khar berkata, siapa Sayyidina Abdul Rahman bin Sa'khar? Sayyidina Abdul Rahman bin Sa'khar atau yang lebih kita kenal dengan sebutan Abi Hurairah. Sahabat Abi Hurairah yang melap yang mendapat doa langsung daripada Nabi besar Muhammad, yang be hafalannya begitu kuat, yang sahabat yang punya hafalan begitu kuat sehingga banyak meriwayatkan hadis daripada Nabi besar Muhammad. Apa kata sahabat Abi Hurairah? tentang perihal wajah Nabi Muhammad. Abi Hurairah berkata bar hadirin, <tuk tangan> Ma raitu syai'an ahsanu min Rasulillah. Ma raitu syai'an ahsanu min Rasulillah. Aku enggak pernah melihat sesuatu apapun, aku enggak pernah melihat apapun yang lebih indah, yang lebih tampan daripada Rasulullah. Keanna syamsah tajri fi wajhihi. Seakan-akan matahari yang terang akan cahaya itu berjalan di wajah Nabi Muhammad. Wa idza dahika yatalaqla fil juduri. Apabila Nabi Muhammad tertawa, apabila Nabi Muhammad tersenyum, maka timbul cahaya di pipi Nabi besar Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alih Nabi Muhammad adalah manusia yang paling tampan para hadirin Oleh karena itu ada salah satu pecinta Nabi besar Muhammad Beliau sangat mencintai Nabi Muhammad Dan beliau berasal dari zuriyah Nabi besar Muhammad Suahibul Maulid Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi berkata Al-Habib Ali berkata Habibun Habibun di badru min husni wajihi Tahayyaratil albabu fi wasfi ma'nahu Dialah seorang kekasih, dialah seorang kekasih yang membuat bulan purnama iri dengan ketampanan wajahnya, yang membuat bulan purnama cemburu dengan keindahan, keindahan wajahnya. Tahayyaratil albabu fi wasfi ma'nahu. Sampai-sampai orang pintar pun tak mampu melukis wajah indah Nabi besar Muhammad. Orang-orang pintar itu enggak mampu melukis wajah Nabi Muhammad. Mereka enggak bisa merumpamakan Nabi Muhammad. Mereka enggak bisa apa melukis yang indah tentang wajah Nabi Muhammad mereka enggak mampu. Mereka hanya mampu orang-orang pintar itu hanya mampu merumpa merumpamakan Nabi Muhammad laksana bulan purnama yang indah pada malam harinya. Karena kebiasaan orang-orang Arab zaman dahulu itu mereka kalau timbul bulan purnama, mereka keluar dari rumah mereka hanya ingin untuk memandang bulan purnama. Karena bagi orang-orang Arab zaman dahulu bulan purnama adalah makhluk ciptaan Allah yang sangat indah makhluk ciptaan Allah yang sangat indah jadi kalau bulan purnama timbul itu mereka keluar dari rumah mereka hanya ingin untuk memandang bulan purnama pernah dikisahkan bahwasannya sahabat Jabir bin Samurah itu keluar pada malam hari bertepatan dengan bulan purnama dan pada saat itu juga sahabat Jabir melihat Rasulullah SAW dengan memakai jubah berwarna merah yang sedang berjalan ke arah sahabat Jabir ini maka sahabat Jabir melihat Rasulullah melihat bulan purnama Melihat Rasulullah, melihat bulan purnama dipandang oleh sahabat Jabir, lalu dibandingkan olehnya, dilihat wajah Rasulullah, dilihat bulan purnama. Lalu apa kata sahabat Jabir bin Samurah? "Lahwa indī ahsanu min al-qamar." Dan sungguh Muhammad bagiku dan sungguh Muhammad bagiku lebih indah daripada bulan purnama. Allahumma salli wa sallim wa barik wa 'ala alihi. Nabi Muhammad bukan hanya saja nabi yang mulia para hadirin. Nabi Muhammad bukannya saja Nabi yang sempurna Nabi Muhammad adalah salah satu Nabi Nabi Muhammad adalah so Nabi yang paling mencintai dengan umatnya Nabi Muhammad jika dibandingkan dengan Nabi-Nabi yang lain Beliau adalah seorang Nabi yang paling cinta kepada umatnya Yang paling cinta dengan kita Tidak ada seorang manusia Tidak ada seorang Nabi yang mencintai umatnya Melebihi cintanya Nabi Muhammad kepada umatnya Nabi Muhammad selalu memikirkan kita para hadirin Nabi Muhammad selalu mendoakan kita bahkan Nabi Muhammad itu berkata dalam hadisnya Wallahi, demi Allah diawali sumpah oleh Nabi Muhammad Wallahi, inni la arhamukum asyaddu rahmatan min rahmati abaikum lakum wa min anfusikum li anfusikum demi Allah, aku adalah seorang manusia yang mencintai kalian, yang sayang kepada kalian melebihi cintanya orang tua kalian terhadap diri kalian, bahkan melebihi cintanya diri kalian sendiri terhadap diri kalian. Apakah Nabi Muhammad termasuk orang-orang yang hanya berucap namun tidak membuktikan ucapannya? Apakah Nabi Muhammad hanya berucap saja? Tidak para hadirin. Nabi Muhammad telah disebutkan bahwasanya Sadiqul Masduq wahwa Sadiqul Masduq ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha Nabi Muhammad tidak pernah berkata bohong Nabi Muhammad tidak pernah berkata dusta semua ucapan daripada Nabi Muhammad itu semuanya benar bahkan semua ucapan daripada Nabi Muhammad bersumber daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala Apa kata Nabi besar Muhammad para hadirin Wallahi Wallahi Law yushaku ahadukum bisyokatin firijlihi La ajidu alamha fi qalbi. Demi Allah Jika kaki kalian terkena duri Sakit bukan? Demi Allah aku pun merasakan sakitnya di hatiku Kata Nabi Muhammad Adakah kita ketika kaki kita terkena duri Ketika kaki kita terkena paku Orang tua kita menjerit kena kesakitan Anak-anak kita menjerit kena kesakitan istri kita, suami kita menjerit karena kesakitan? Tidak ada kecuali Nabi besar Muhammad. Nabi Muhammad cintanya kepada kita luar biasa para hadirin. Nabi Muhammad cintanya kepada kita sangat-sangat hebat para hadirin. Sangat dahsyat Nabi Muhammad cinta kepada kita. Bahkan di saat-saat jika kalau manusia itu bakal lupa dengan dirinya bahkan di saat-saat manusia bakal lupa dengan keluarganya apalagi tetapi di saat-saat itu Nabi Muhammad masih ingat dengan umatnya. Nabi Muhammad masih ingat dengan kita para hadirin. Ketika beliau sedang dicabut nyawa oleh malaikat Israel, ketika Nabi Muhammad sedang sakaratul maut, tak kala itu Nabi Muhammad berkata kepada malaikat Israel, Ah ya Israel, Ah min sakaratul maut, Aduh ya Israel, Aduh langkah sakitnya sakaratul maut ini kata Nabi Muhammad. Lalu apa kata malaikat Israel? Wahai Rasulullah Sakit sakratul maud ini telah aku ringankan Ribuan kali lipatnya ya Rasulullah Itu di saat-saat itu Beliau menahan rasa sakit Akan tetapi beliau masih ingat kepada umatnya Masih ingat dengan antum para hadirin Masih ingat dengan antum Apa kata Nabi Muhammad? Wahai Israel Apakah begini rasa sakit sakratul maud? Benar wahai Rasulullah Lalu Apakah umatku akan merasakan lebih daripada aku? Benar, Rohai Rasulullah kata ini. Lalu Nabi Muhammad mengangkat tangannya para hadirin. Nabi Muhammad mengangkat tangannya. Beliau ingat dengan kita. Beliau ingat dengan umatnya. Beliau memohon kepada Allah. Ya Rabb. Aku memohon kepada Muhai Allah. Separuh daripada rasa sakit umatku ketika sakratul maut. Biar aku yang rasakannya ya Allah. Itu kata Nabi Muhammad. Tapi ini ada dua riwayat para hadirin. Satu riwayat Nabi Muhammad berkata, Aku memohon separuh daripada rasa sakit umatku, biar aku yang rasakan. Dalam riwayat yang lain Nabi Muhammad berkata, Wahai Allah, aku memohon kepadamu seluruh rasa sakit sakratul umatku yang akan dirasakan oleh mereka, biar aku yang rasakan ya Allah. Biar aku yang rasakan sakitnya. Itu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad selalu dengan ingat dengan kita para hadirin. Akan tapi apakah kita pernah ingat dengan Nabi Muhammad? Apakah kita merindukan Nabi Muhammad? Apakah kita merindukan sosok Nabi Muhammad? Apakah kita pernah bangun pada malam hari lalu meneteskan air mata kita karena kerinduan kita kepada Nabi Muhammad? Apakah kita pernah menangis karena Nabi Muhammad? Padahal Nabi Muhammad selalu menangis karena antum, selalu menangis karena kita umatnya bahkan beliau selalu mendoakan kita hadirin. Beliau selalu ingat dengan umatnya. Pernah suatu ketika tatkala beliau sedang ingin beristirahat dengan Sayyidah Aisyah. Sedang beristirahat, ingin beristirahat dengan istrinya Sayyidah Aisyah. Lalu Sayyidah Aisyah memohon kepada suaminya, "Wahai suamiku, wahai Rasulullah, doakan aku, doakan Humaira," kata Sayyidah Aisyah. Maka diangkat tangannya oleh Rasulullah. Diangkat tangannya sampai ke atas oleh Rasulullah. Apa yang beliau doa? Allahumma ghafir lil Aisyah. Ma taqaddamat wa ma ta'akharat. Zahiriha wa batiniha. Sampai panjang Rasulullah mendoakan Sayyidah Aisyah. Dan meriwayat Sayyidah Aisyah. Saking gembiranya melihat mendengar Rasulullah berdoa itu beliau berloncat-loncat para hadirin. Memerah pipi Sayyidah Aisyah lalu beliau berloncat-loncat karena saking gembiranya mendengar doa Nabi Muhammad. Lalu apa kata Nabi Muhammad? Asurir Tia ya Aisyah, apakah engkau senang wahai Aisyah? Lalu apa kata Sayyidah Aisyah? Bagaimana tidak Aku senang wahai Rasulullah Bagaimana aku tidak senang wahai Rasulullah Engkau adalah seorang Nabi Engkau adalah seorang Rasul Engkau adalah manusia yang paling dicintai oleh Allah Kalau engkau berdoa kepada aku seperti itu Bagaimana Allah tidak mengabulkannya Kata Sayyidah Aisyah Lalu apa kata Nabi Muhammad Wahai Aisyah ketahuilah Doa yang aku panjatkan kepada engkau tadi adalah doa yang setiap harinya aku panjatkan buat umatku kata Rasulullah. Beliau selalu mendoakan kita para hadirin. Bahkan sekarang ini karena setiap hari Kamis itu catatan amalan kita itu disodorkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Catatan kita setiap hari Kamis disodorkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun sebelum disodorkan kepada Allah itu disodorkan dulu kepada Nabi besar Muhammad. Datang malaikat kepada Nabi Muhammad, "Gal ya Rasulullah, ini amalan umatmu fulan ni bin fulan. Dilihat sama Rasulullah. Dipandang Rasulullah catatan amalan kita. Kalau dalam sehari-harinya kita taat kepada Allah. Beribadah kepada Allah. Dekat sama umat manusia. Tidak saling membenci. Tidak saling memaki. Itu Rasulullah melihat amalan kita tersenyum para hadirin. Semoga kita termasuk orang-orang yang, yang membuat Nabi Muhammad tersenyum. Itu kalau tiba-tiba malaikat datang bawa amalan kita ya Rasulullah ini amalan umatmu fulan bin fulan jika dipandang oleh Rasulullah amalan kita banyak maksiatnya kita berputus silaturahmi kita tidak apa tidak saling kuat persaudaraan banyak maksiatnya, lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, lupa kepada Nabi Muhammad, maka dipandang oleh Rasulullah. Beliau bersedih para hadirin. Beliau meneteskan air matanya, lalu beliau mengangkat tangannya. Allahumma ghfirlahu, ya Allah ampunkanlah dosa dosa fulan bin fulan ini ya Allah. Selalu setiap minggu kita mendapat doa daripada Rasulullah. Setiap minggu kita mendapat doa daripada sosok Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi apakah kita pernah memikirkan tentang Sayyidina Muhammad. Kita sudah hidup 40 tahun, sudah hidup 50 tahun, sudah hidup 60 tahun tetapi kita tidak pernah bermimpi Nabi Muhammad. Kita tidak pernah merindukan Nabi Muhammad. Ya Allah. Apakah ini balas jasa kita kepada Sayyidina Muhammad? Apakah kita mengajari kepada anak-anak kita tentang kecintaan kepada Sayyidina Muhammad? Apakah kita ajari kepada istri-istri kita tentang kecintaan kepada Sayyidah Fatimah binti Rasulillah? Apa bukti cinta kita kepada سيدنا Muhammad? Apa bukti cinta kita kepada Nabi besar Muhammad? Nabi Muhammad selalu merindukan kita. Nabi Muhammad selalu meneteskan air mata kepada kita. Bahkan pernah dikisahkan bahasanya, beliau sedang duduk dengan para sahabat-sahabatnya. Pernah suatu ketika beliau sedang duduk dengan para sahabat-sahabatnya. Lalu tiba-tiba beliau meneteskan air matanya para hadirin. Beliau meneteskan air matanya dalam riwayat itu sampai janggut janggut beliau itu basah karena saking derasnya air mata. Lalu para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Mayu bekik ya Rasulullah, apa yang membuatmu itu menangis wahai Rasulullah?" Lalu apa kata Nabi Muhammad? "Ana mushtaqun bi ikhwani. Ana mushtaqun bi ikhwani." Aku rindu dengan saudara-saudaraku kata Nabi Muhammad. Aku rindu dengan saudara-saudaraku kata Nabi Muhammad. Lalu apa kata sahabat Nabi Muhammad? Wa man ikhwanak ya Rasulullah. Siapa saudara-saudaramu itu ya Rasulullah? Maka Nabi Muhammad berkata ya para hadirin. Hum qaumun yaatu min ba'di wa lam yarawni walakinnahum nabi. Mereka adalah suatu kaum. Mereka datang setelah meninggalnya aku. Mereka tidak pernah memandang wajahku akan tetapi mereka beriman kepada aku. Itu siapa para hadirin kalau bukan kita. Kita enggak pernah mendang wajah Rasulullah, kita enggak pernah kumpul sama Rasulullah, akan tapi kita beriman kepada Rasulullah kita yang telah dirindukan oleh Nabi besar Muhammad. Kenapa kita tidak pernah merindukan Nabi Muhammad? Kalau Nabi Muhammad rindu kepada kita seperti itu, kenapa kita tidak merindukan Nabi besar Muhammad? Kenapa kita melupakan sirah-sirah Nabi Muhammad? Kenapa kita melupakan akhlak Nabi Muhammad? Ya Rob, kita lihat pemuda-pemuda mohon pemuda, maaf, kita lihat pemuda-pemudi zaman sekarang, mereka lupa akan akhlak Sayyidina Muhammad, mereka lupa akan ilmu-ilmu Nabi Muhammad. Ya Rabb, kami mohon kepadamu, wahai Allah Kumpulkan kami bersama Sayyidina Muhammad Kumpulkan kami bersama kekasih kami Sayyidina Muhammad Ya Rabb, kami khawatir ya Allah Kami takut, wahai Allah kami takut ketika kami berjumpa dengan Nabi Muhammad nanti Nabi Muhammad murka kepada kami Karena kami banyak bermaksiat Kami takut wahai Allah Ketika kami berjumpa dengan Nabi Muhammad Nabi Muhammad tidak mengakui kami sebagai umatnya Ya Allah Ya Rabb Kumpulkan kami bersama Sidina Muhammad. Tambahkanlah kecintaan kami kepada Nabi Muhammad. Tambahkanlah kerinduan kami kepada Nabi Muhammad. Jadikan akhlak-akhlak anak-anak kami akhlak seperti Nabi Muhammad. Jadikan di hati-hati kami, Ya Allah, cinta kepada Nabi Muhammad. Ya Rabbi bil Mustafa, balir magasidana. Wa gufirlana ma madaya wasi'aljud wal karami. Sebelum Al-Fakir tutup, Tosyah singkat ini. Mari sama-sama kita tingkatkan rasa kecintaan kita kepada Sayyidina Muhammad. Mari sama-sama kita tambahkan kerinduan kita kepada si dunia Muhammad Dengan kita mengetahui sirah-sirahnya Dengan kita memperbanyak salawat kepadanya Dengan kita cinta ahlul baitinnya Dengan kita menghidupkan sunnah-sunnahnya Dengan hal itu insya Allah Allah akan tambahkan rasa kecintaan kita kepada Nabi Muhammad Amin, amin Ya Allah, Ya Rabbal Alamin Wa billahi taufiq wa hidayah Thumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh